Lumding Road 4 kilometer ahavar along Karlitang Ringna Rongpipi aphan pangthek thekthe atum apran armut tekangdet. Pirthe along monit atum pirthe nangkeson lake malomso apirthe aphan chot mate mangmun apirbi ason mandet. Lapen labangso amangmun mate apirthe along pirthe nangkahaji malomso vet apor sita laso apirthe kedodun joike ke sungkrung, lasi malomso vet apirthe kedodun along kopi akesung tong kachetong pune mate ok kevai tong kachechonang pune mate mekri meklang pen tong dodun nang pune. Lapen malomso vet apirthe kedodun ta kachere kaphere nang ason ongmunak pulote labangso apirthe malomso vet along kosonsi kedodun kereng pum. Lason thakthak si inut asarpimar arta 52 Karlitang Ringna Rongpipi aphan otlangno mate pangthek thekthe atum ape ari heklongsi cholangremdet pen apran armut. Lapuson pulote labangso apirthe along keso arlo atum komantusi kejok. So arloso atum kedo kedam jokvan pen aveloma labangso apirthe. Lasi labangso apirthe kelang arat do-an aphan ta eson pachinipon. Nangli jongsi so arloso pulote kedo kedam kachere mek-et pen kedosi keme. Labangso apirthe atomon heno-o tanglo. Nangli hem pen barbe aphrang nangli batai kethom phli mathadet le nangli barnon athe laso apirthe along kedo so arloso atum jokvan ason avebom ta. Lapen kacholangrem apran karmut pu abirta, abirta achatai along pusitame aphong aphong pen paklangponlo. Bonta Beti Bachao Beti Padhao pu alamthe ke ikthudet tanglo. Sonsi pini Chiti niphai 18 arni kangsam porphai pho apor malom birta kelongdun ateng pulote Karlitang Ringna Rongpipi aphan pangthek thekthe atum cholangremdet aphisi apran armutdet lapen labangso kechilot abangpi Karlitang Ringna Rongpipi arta lake ningkan 52, ahem lake Lorulangso Sunday Market lapen ahem asor atum along pen lamthe kelongpon ke patumi niphai 17 arni kilometer 11 ari sangho atum pensi asai katiki along an kedam amat hem kachevang ahutsi bangso kesung kachetong pulok pusi than pachinipon. Diphu pen Haraskin Bey report, North East Bay News. A news abang ke lapu henlo. Nepei aphan chonep det. Amat dak NBS nursing training point nat asapso habit nat vandet. Lapen latum kedam ke 8 kilo. Mane 6 baji lo hem pen kebar. Mane Hanse hem pen. Hanse hem pen barlo amat hadak pen anke latum abang ajo 6 baji lom ani kangsam ajo lo, anke dak pen barso pum nami puro. Amat kosonne damjuilo. Amat netum aphan puthot ne bang pene arklem bomlo amat phone nang call lo, lason son news arjulong pu. Netum ta chinine lang laso ke. Muthe puthot emergency laso news abang hamlo. Anke hala pinso inut student si nangkethak. Jo nangpai ke lapu kangni la nursing training center alongsi do. Daksi kangni nursing thumoi. Amat netum ta lapu pen aphu chodetlo amat emergency auto hanglo. Anke netum ko-an ghonta phone korilo auto anta. Auto ta vangve. Mane puthot latum netum hadak angsong dam ansi auto nang kehang dam. Amat netum auto kehang dam pen damphitlo. Damphit pen netum puthot ke la Suphong Sajir aling nangkele pen la pene Chiri Arum pen la highway, main highway la nursing chepla tovar pen ta riulo. Anke puthot amat phone chelo chelo lo he. Amat phone chelo ta not reachable. Ko-an call ulo not reachable. La ta nangdengde. Anke puthot netum lapu anta ridamlo, 5 kilo anta. Anke ridam tangdet ta theklongle. Anke nahok ta riulo theklongle. Anke netum ta bidi jutdetlo kiri ajo. Ko-an 11 baji ano kiri dam. Bonsita longledetlo. Netum la matha ke main rasta pen ridam ang pulo. Lapu ta theklongle, inut anta arjulo theklongle. Puthot abang ke netum ta le matha kesung ong amat, ako call thulo he. Leta lele detlo. Te komat labangso nang phone call ke? Amat ne phone call hem isi atum aphan phone call lo. Ako la ne pai along ta phone call lo. Lata not reachable, anke switch off pu nangthak longlo. Mente pen la kangbo pen te? Kangbo ke towe pen lo. La 17 ajo pen. Ajo kangbo. 17 pu te? 17 te la. Konat lo, kopu nat lo kedam pu kangthang kangke ma? Kedam abang ke mane latum kecheng pen kedam ke 11 kilo pu longle kelang dam he. Amat kachevang ahut mane ghotna lasonsi phoji pu netum ta chinidunde ma. Komat la kedam ke ante? Ya. Komat la kedam ke 11 kilo? Kedam ke Hanse hem. Hanse sarpi. Ladak pen bang ko-an lo kedam ke? Ladak pen ke netum ta thekdun longle, muthe dak pen nangkethan ke anuvet si. Mane hadak hangpon, mane hangpon detlo. Mane latum ta kedam ketong onglo pu jalo he. Mane uthot dambom netum ta langdunde, mane netum ta chinidunde detlo mati. Mane hem doklip netum ke bang ke mathalo thangtheji ma pu. Mathalo. Amat sojo kosonne pamo. Anke nangtum kachini ke mentu lo? Netum kachini ke pamo, patoe inut risomar si nangthan, laso si chini chot. Mane ke towe jo pangthang rilo he? Towe jo pangthang netum torch paklamlo lahai abit along, anke la je nursing gate along anta auto torch paklamlo theklongle. Anke nat lo kelong ke non ke? Non kelong ke la Tampili arong, la nursing training center pen asapso nangparchet. La kechilo amen abang pune di? Kechilo amen abang ke Rina Rongpipi. Arta ko-an ko? Arta 40, 40 sose. 42 laso along. Konat lo ahem ke? Ahem ke Lurangso, Sunday market. Nang abang ke asopo? Ne abang ke asopo adakvam. Kopilo amen ke? Ne men? Replang Terang. Okay. Pudum ber na laki long. Ma group pensi vanglo mohila atum pen. Dak along ribom ribom lo he. Anke nindar abang hapu lo damlo. Lapu damsi nangpinu pu lo he. Matlang amlo dak theklo. Ape rita ve jang hom gamusa pen phung he. Anke phung helo anke lake rape case lake. Latum ke justice ke longvek nangpo. Justice longvek nangpo. Latum ke longvek ke rape case ke theklor ma. Belek case kali. Ningje avelo lam ta ning oi ong. Lam ta kedamtang apor lapu pini lason hom de meme lason. Lason ave lake ni te ma lason kali. Ape pini hedi lason ta kali. Rit kechedam kechevang ho. Hem kechevang ho do. Ghotna abang ladak no. Ante mo pen alangli abang pulo. Ajirpi atum si dam. Ajirpi atum si. Ipon abang ke hala ke Hanse hem, sarpi amen si Hanse hem asor atum lo dam rap pele he. Kete bokhe dak Lurangso do rap pele. Hala FIR alo pilap le amen. Pada ma ke nanglirok lo, la abang ke avedet lo. Hala di. Tingari dokok lo, la abang ke vangji lo. Kipu ke amethang vangji pul he. Hatum bani ta thekdunde mati. Nangdunde, am FIR amen ta pilap lo, sob lo. 3 baji si FIR pidam. Netum bisas si ako nangchiri lo, long ta longlok lo. Netum si longlo. Lasi ako police aphan confirm thulo. Non latum ansi, ansi kevang lo, nangchelang lo. Alongle po de delo dak si bolo ke bidi pon pane nang ke check mo pini lo suni kiri lo, iri an acho chepintin hem si dopik group chedam lap lo. Ada ke non itum family tuan lo. Le aphrang pen lason na mani pengen selam saya. Oh, lason ave netum ke lason hotu ramoni kali. Netum ke plang hotu mani ni kiduk ni ke contractual work policy choklem. Salary longle pani posto ni te hem na chedam apor ave lapu-an lang kam ke-ong. Arnivang ison pe ison kam ke-ong. Ke laso aphuthak nanglitum ma aphan lo honde do kan? Ni honde mane lake purhe thedel henda me lake. Kehoi hi atum lo. Amen na purhe thekdunde mati komat tong klem komat ne ta me lake hinok thek atum lo. Lason latum justice ke hala mo pen, kemne, kechevoi abang ke? Nite ma, 42 plus 50 ka avelang. Nite lo mati. Bala osomar lake non first semester avelang. Asopi bai hem chedamji lo. Achor men nite po lo. Nite po amen Soitendro Terang. Soitendro Terang. Do ke huku. প্ৰায় 3:30 মানত এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে এগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ নাম আছে ৰীনা ৰংপিপি, 49 ইয়াৰ্ছ এপ্ৰক্সিমেটলি তেখেতৰ এইজ হয়। তেখেত মিচিং হৈ আছিল আৰু প্ৰায় 5 মান বজাত তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ লোকে আমাক 4 কিলো তেখেতৰ জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰী হয়। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। এতিয়া আমি বডি PM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ এতিয়া। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথা নহয়নে? এখন কাপোৰ আছে তেখেতৰ, আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ।